Zeidah ka chim lai timi kha tlawmte van i ruah ta hau, van zoh ta hau timi kha si. Ika hin kan pale nan tam pah ko caah khan college mino lawngte nan si ti, mino lawngte. A si ahcun mino hi nan tam deuh in ka theih caah khan kan fale nih hin nu le pa cungah kan rian timi kha tuzan hin i hrawm hna si ti ka duh. Innchungkhar ah pa bik or nu bik maw ka chim lai, nu le pa nih fale cungah kan rian dah ka chim lai, fale nih nu le pa cung kan rian timi kha zeidah ka chim hnga ti Bawipa ka hal tikah khan Bawipa nih a ka chawn lo. A cung ka kai hnu an ka rak zoh tikah khan kan pa le zong nan tam pa ngai mu, chun ah cun nan um lo i zan ah cun nan van tam ngai deuh in, cun kan fale zong nan tam cah khan kan fale kong tu hi tuzan cu chim ṭi si lo ti ka duh. Le Thiang Thlarau tu nih kan bawm seh law minung nih hin zeitluk dawh i kan chim zongah a ngaitu zong nih hin Thiang Thlarau ka pa na fapa hmangin bia na kan chawnhmi hi na kan cawnpiakmi hi hi thluachuahnak ka cungah tlung ko seh tiah Thiang Thlarau bawmh rak hal ve u. A chimtu keimah ca zong rak hal ve u. Matakhan Bawipa nih rian a ṭuan lai. Nan Khrihfabu hi thla nan cammi a tlawm tuk. A tam pah ko dakaw nan ti men lai, kan zoh hna ka thei tuk. Khrihfa pa zong thlacam nu nan nei pakhat nan um lo. Thla cu nan cam ve ko nain mah khi tiang khi si lo cu. Ki kuai bak in mu, thinlung bung bak in pasal biakinn te hna a riakmi um ding si aw. Nu te hna zong biakna zan khuadei atu kan nik DC khua khi mu vel lian te pawl khi nungak tlangval nan mah ṭhi pawl hi ti pa te hna kha an riak cu zan khuadei bak thlan cam cu. Kan nu le te hna kha biakinn ah ni sarih te hna an riak cu. Kan pa le pawl puram hnin te hna khi a vei ah biakinn ah ni 21 te hna rawl nul cu. Mah ruangah khan dawh America ram chungah hin kan Khrihfabu khi Bawipa nih rian a ṭuan tuk cu. Vei ah minung cu ahohmanh a pemh cia in a thei cia in kan chuak lo nain thla tak tein rak cam tuah u. Mino rian lawng si lo, pastor rian lawng si lo, nu rian si lo, pa rian si lo, kan zati rian si cu. Ziruang nan hmai ka dir ah pei thawng ṭha chim har tuk cu. Thluak in fimnak in minung lei kam i chim a thiammi nih cun an chim ko lai. Sinain Thiang Thlarau nih hruaimi pawl cu bia kan chim tikah khan a kal har tuk. Zeiruangah nanmah lei kha lung le thing bantuk sawh nan rak tam tuk cu. Thlaici vortu pa nih thlaici a vorh tikah thing cung lamhril hling lak a tlami cu a keuh keuh kho lo. Biatak tein hi Khrihfabu hi Bawipa nih an dawt hna caah hi a thluachuah lawng ai buaipimi si loin thinlung dihlak tein Khrihfabu caah thla rak cam tuah u. Nan biakinn chung in Pathian bawi seh. Cun hika worship kan fale kan hruaitu hna zong kha biatak tein thla cam u. Mu thla cam u, thla cam u. Bawipa nih nan aw kha thluachuah pe seh. Nan ringawn vialte tawng law Jesuh min thluachuah pe dih u. Nungak tlangval hna zong kha biatak tein rawl ul u. Rawl ul u. Kannih Pathian rianṭuanmi kan si caah khual kan tlawnnak a tam tuk, kan experience tam tuk cang. Mitthli tlan thla nan cam lo ahcun nan Khrihfabu phung nan zul ko la cu. Uico khi lo i kal tikah khin a busy taktak cu. Ai chok ai let, a chuak a lut, a tuah khomi pakhat lo. A kal lei mah ning, a lawi lei mah ning cu. Nih zong hi kal lei ah mah ning, lawi lei ah mah ning nan tam tuk si. Ti duh hlah, kan theihmi hna nan tam tuk hi ti kan zoh hna hin. Biatak tein thlan rak cam tuah lai. Si kho le bang selaw camp te hna rak tuah law camp bak ah khan rawl ulh bak in mu rak i ṭhua law rawl biatak tein ramtang rak ul law ka hi ka duh a fak tuk, atu cu ka tuah ka tuahpi kho ti hna lo. Ka baat ca khin rawl kulpi china tikah keimah ka ba tuk, a zawt te hna a ka zawt tikah khan Australia te hna cun ram pumpi thlacamnak kha an kan tuahpi i Australia ram ah kan tuah bal lo an ti cu minung 150 ramlak kan riak hotel ah chun e zing e zan e ka au peng te ka zawt tuk ning ka thi ma cu ka pum mi rak celh ti lo. Mah tikah cun a piangthar kho lo bakmi, a ti ti awk ṭhalomi ai thleng mi tam tuk cu. Rawl rawl ulh thlacam in khep tuah timi cu. Sa a min har tukmi chum i min kho lomi kukari phit bantuk si cu. Rawl ul thlacamnak in van chung cang ah nan hmin thluahmah ko la cu. Nan Khrihfabu ah rawl nan ul maw? Biatak tein mitthli rawl nan ul maw? Pasal ṭha, nusal ṭha, nungak tlangval thazaang ṭhawng lio mi nih hin rawl ul thlacamnak in atu rawl thlacamnak kong rumro ka thinlung ah a ra. Rawl ul thlacamnak timi cu mizengpa a dam kho lomi pa kha lamkaltu pawl nih thlan campiak a dam kho ti lo. Jesuh nih zeiti nan zumhnak zat lo caah a si ti cu. Asinain hi bantuk cu thlacamnak le rawlulnak lawng nih ti cu rawl nan ul lai, thla nan cam lai i cu nih cun mizengpa kha mu a chuah ka na zengmi pa kha a damter khawh lai ti cu. Nan Khrihfabu ah hin biatak tein Khrihfabu caah rawl ka ul bak a timi nusal ṭha kan um maw? Pasal ṭha kan um maw? Hi zong hi chim hau ahcun kan chim ṭhan te lai. Kan pa le pawl zong nih hin nu pawl rak rinh hna hlah u. Ai sign lo thlacam ah. Kei cu ka ti bak cu ka nupi nih voikhat thla cam ah voi hra cam lai. Pasal pe ka si cu. Kan Khrihfabu caah hin mitthli tla bak in thlacam mi pa ka si lai. Ti pengmi si. Kha a si ahcun atu ah thawngṭha bia le veng kal si law fale nih nu le pa hi kan upat kan upat hna awk hrimhrim le kan dawt hna hrimhrim awk si timi kha chim ka duh. Zeiruangah ti hika kan fale hna hi American ram in an ṭhat tikah hin American ahcun American hi zoh law nu le va sualnak hmanh lakphak ti din tluk ah a rel lomi mirang an tam tuk. Hi lak i nan ṭhat tikah kum 18 tlin hi sual tuahnak a hrampi an hman. Kum 18 an van tlin bak hin keimah raih ti kha si cang i a duhmi tlangval nih zongah keimah raih, sual tuah zongah keimah raih ti kha si cang. Nizan ah ka chim bantukin nu le pa nih tlawmte van phut chih deuh hmanh ah khin van ti deuh ti hmanh ah na ka phut ka duh lo ti si ko. Cu tluk cun kan umnak ram hi ṭihnung. Hollywood minta min timi pawl khi khoi dan kal lai hell to ne tla ding lawng ti si khi. Zei hlan ah ka phung chimmi ka thlen ta lai. Hi ka ai ṭhumi kan zate hi vancung kan kai dih lai maw? Kan fale hna mirang nu mirang pa bantukin nan tlonlen sual i nan hrin ṭhan lo born again nan si taktak lo ahcun hell hi nan i lionak hmun si te lai. Mah hi si loin tuchun ka hmanmi ka hman khawh si ma? Lo, eh, kha si seh. Hell ti a nun na thei lo ahcun na duh paoh na nung lai cu. America nih nungak tlangval pawl saram bantuk i sek a tuahmi pawl hi anmah caan hell hi Pathian nih ser cu. Min Aung Hlaing te pawl ralkap pawl ca khan hell Pathian nih ser cu. Nu le pa chim a ngai lomi saram bantuk a tlongmi pawl ca Pathian nih hell ser. Cucaah ka thinlung ah khan hell kong kha cawnpiak ding a rat caah hell kong ka chim ta lai. Nu le pa hna zong daithlang in nung hlah u. Atu bak ah na lawipa thi bak lo khoi dah na kal lai. Atu bak ah thi bak lo khoi dah na kal lai. Na ih tikah khin nai hngilh tikah na body cu ai hngilh ko nain na thlarau in ihkhun tangah maw na lu motor maw nai pa accident maw na tan ṭihmi na nei tikah na rak len si lo maw? Na mang i nai lawm tikah khin na pum ca hngilh ko na thlarau nih firmi lawng te si cu. Hell timi cu kan takpum cu vulei ah phum a si lai i kan thlarau kong kan chimmi si cu aw. Na van thi bak in zungzal ai thok cang lai. Hi vawlei cung na nun chungah cun na ṭhawn bik ah kum 70 na nung lai, khi pin na nun ahcun vulei ca na hnok. Na idea zong la awk ṭha ti lai lo. Atu hi hmaizarh nikhat ni khi zingka tein a tlung ding ka si bantuk hin hi ka ummi vialte a nung thai ding hom an um lo. Joe Biden zong a thi lai, Donald Trump zong a thi lai, American Trump zong a thi lai, kan thi lai, nan thi cio lai. Kan van thi bak kan zungzal ai thok cang lai. Khoi dah na kal lai? Zum lo tu bantukin sinak sual Adam, Adam sualnak hi a um i tuahnak sual a um, tuah lo sual a um, dinfel sual a um, sualnak phun a tam tuk. Hi vialte hi Jesuh Khrih zumnak thawngin zungzal nunnak co khawh a si nain zum lo sual cu a zeite hmanh in ngaihthiam khawh si lomi zumhnak sinak. Pathian a um lo, Jesuh Khrist a khamtu la ka tlantu si lo timi vialte American nungak tlangval vialte hi hell chung ai lio ding, ding lawng te si dih. Hi ka kan fale hna zong hi high school nan graduate hlan i Khrih he nan i ton ta lo ahcun nan high school nan lu hnu ahcun nan tong bal ti lai lo cu. Zeiruangah? Sualnak a rak khatmi ram. Bawipa nih a ka chawnh tikah zeidah a si? Bawipa zei ruangah dah America ah hin nu le nu hi an um i pa le pa an i um i rei timi hi Jesuh Khrih nangmah reitu zul loin Satan pa rei an zul dih. Rawl ka ul lengmang zei ruang te cun sushi ka rak tuah lio ah khan ka a ka bawmtu ka lo tama pa nih hin nungak a no tete an i hnamhmi kha hmuh tikah ka u chum rak zoh ta tuah ti ka zoh tikah ka khuaruahhar tuk. Kan nih Laimi ca cun ṭhusan tuk cu. Kha a khuaruahhar thil si ngai cu. Bawipa nu le nu an si ruang dah an i hnamh. Rawl kawl lengmang ka hal tikah Bawipa nih zei ti? Bawipa nih a ka chimmi cu 2010 ah khan a ka chunh cu. Hihi zeidah si ka fa kan chim lai ti. Living together timi le boyfriend girlfriend timi Pathian hmai ah saram bantuk in sek a tuahmi hna, an hrilmi hna a karhmi an si. Vulei cungah an karh tuk lai caah ahohmanh an doh kho lai lo. Caan saupi kal lai ee ti. Biaknak lei an do lai, vawlei lei an do lai, lung an do kho lai lo ti. Cu tikah cun Obama hong chuak ciammam i American vialte a kan nonnok dih. Media vialte hi a zer Satan nih umpimi si Donald Obama cu. Muslim a simi kha Khrihfa si tiah kan deh dih. Nu le nu pa le pa sualnak zong kan nanmah reih a si, nanmah duh a si ti tikah cu lawng si lo. Zeidah si rih? Hi zong hi American kan fale nih hin yes a pe kho men tam tuk cang cu. Nan pachung i nau thah zong kha nanmah reih bak si ko ti kha si. Cozah nih free in kan tuah piak hna lai ti cu. Caan sau tuk a kal cang American hi a rawk ning a fak tuk. Bible nih cun thihnak a timi kha anih nih nunnak ti ve cang cu. American a sual khawh ning hi pa nih an pa sinak kha an lak piak dih hna i nu sinak an but, nu sinak kha pa sinak an but, cu tuk cun saram bantuk kan nung cang cu. Pathian hmai ah hnatlaknak nei loin nu le pa hnatlaknak nei loin saram bantuk sek tuahmi pawl hrinsormi an si ee ti. Living together. Mirang pawl thlacamnak zong nei lo saram bantukin fan hring sawh an tam tuk si lo maw? Hi hna pawl ca dawh Pathian a hel tuah cu. Nu le nu sualnak tuahmi pa le pa sualnak tuahmi Pathian pennak chungah nan lut lai lo. Bible ah hmun tam tuk a ṭial si. Cucu tuchan kan fale zong nih anmah rei pei si ko cu. Anmah rei simi cu Satan rei pei si ko cu. Nai ah khan Laitlang ka va tlun tikah kanmah khua ai ve ah khan ka va kal. Thlualam khua khurse kan tuah thli tein kan tuah i ka palnak cu live ka thlah sual hlasami nu ka thlah sual tikah Thantlang uktu bawi pawl nih an theih i a rannak an rak ngol si atu lio zawtnak lakah zirong dah crusade tuah an ti. Oh sorry si ka ti. An khua bawipa nih an duh le keimah ka tlai hna seh. Kan khua hin crusade kan tuah tikah hi bantuk thiang thlarau cawl bal lo. Mino vialte an i ṭhang dih, an ṭap dih, an rak dih. Tuah ko a ti tikah kei cu Kawlram mi ka si ti lo, American passport ai tlaihmi ka si caah khan an ka tlaih ahcun ṭha lo. Kan phungchimmi zong hi kan visa zong hi phungchimnak ai tel lo. Tlawnnak lawng si. Na le hmu kan chimmi si caah ka ti. Ka pa nih kanmah khua ai ve ah khan kan kal awk si ti kan khua ah kan kal. Kan khua khursei kan tuah, nili kan tuah tikah Hakha bawi nih an kan theih an kan thloh hoi. Aw ka ti kan ngol ṭhan. Mah lio ah cun ai ve pa pakhat a min kha ka thei ti lo, mi sangpi mi lianpi si cu. Amah nih timi cu hitin ti. Siapa biro kan duh ti, elaw ka ti. Malaysia hin phe kai ka zu ka ding ka sual tuk ti ka nupi hi khoika khua ti dah mah cu a si hi ka nupi zong cu zu a ding ve kuak zong a zu phe kan i kai ka sila ai kah ve ti cu fa pakhat te kan nei ti kan nupa cun kan i si lengmang i oi khat cu kan i sik tikah khan kan fa kha kan i chut ti Amah cun Malay gang pawl nih khan gangster pawl nih khan an ra i kan nu kha nan i chuhmi nan fa hi nan pa i a fa hi si maw ti tikah khan a thin han lio si caah a si lo a ti ti cu gang pawl nih khan ka liang an ka leh le motor chung an ka khumh le zarkhat chung ti ma zarh nih chung ti dah kai cin ken lo an ka hrem ti thing a pummi khin ka ngal khi an rial Ka ngal hmul vialte hi an ka duah, ka sam te hna hi mei in an duah. Ka mit an ka muh i an ka huh i zeiruang dah mi fa chuh na tim ti fak pin an ka velh te. A donghnak ah nan na hawile nih tangka thong nga in ringki in tlenh hna seh in ka ti i ka hawile ai ve pawl ka chawnh hna ti cu. Ka chawnh hna tikah tangka in tlanh ding in rak i ready ko ne u an ka thah cang lai hi ka ti. Annih ai ve pawl nih khan thingtan he nam tong he a zei tangka thong nga ni mam cu an ra lai i kan rak ṭhut hna lai ti khan rak ti ve. An van rat tikah minung tam tuk an si tikah khan king pawl nih an ṭih hna an zam tak hna tangka lo khan amah kha an lak. Cu tikah tlawmpal rian ka van ṭuan a ti inn dot thum cung in ka tla ti. Ka tla i ka lulei in ka tlak ti caah atu ah khin a sam khi a ṭhang ko nain hika he a zaten a kuar dih. A mit i ka zawn khin ti khin ka zawn khin a kuar dih. Amah nih timi cu nili chung ka thi ti. Ka thih lio ah hin hell si lomi ah ka va kal ti. Khuachia hi mi hremtu an um ti le an lian pipi ti cu an mit hi minung kan mit hi a tung um komi a phen um ti. Minung kan kut panga simi kutdong pahnih lawng si ti cu. Mah cu nih cun vulei cung i nu ai zuarmi pawl hi hi ka han hri nan ṭem hna ti ka nan ṭem hna an ken ṭem ti nan zam hna ti cu an chia ṭha thil an sawh hna ti cu an rak tuk ning khur bak an rak ti pa hlawhhlang nu sin kalmi cuti bak cu nan tuah ve hna ti cu an chia ṭha an cik hna ti cu an rak tuk ning khur si ti kuak a zumi zu a dingmi pawl kha an nar an tholung a len khawh chung lian hi an lut an chuak ti an tak ah hin ti bak an luang ti cu zu dingmi le kuak zumi vialte eh, zu dingmi kuak zumi khai ni mi vialte hi mah cu hell salo ti cu tikah cun Bawipa Jesuh kha ra i na hmu maw a ka ti le ka hmuh ti cu ra dang hmun kan pial a ka ti ti Bawipa Jesuh kha Bawipa ka ti tikah Bawipa ka ti hlah ka pa na ka ti lai ti ka pa na ka ti lai ti tikah cun ka pa ka ti ti ma cun vancung ah ka kai pi i vancung hi thlalang sui lawng te na ceu dih ti phanat dan um lo ti mihrut a simi kan timi kan khunu ai venu kha khika khin ka mu ciamam i ai dawh khawh ning amin zong chim cu ani nau khan salo maw ti la khu rak ka tlaih ti cu a nomh ning hi a nomh ning hi khuaruar bak in a nuam ti mah cu ah cun zeidah ti ti si ahcun ka ti kha hal tuk cang i ka pa khi ka i ti te khi a thiangmi te khi rak ka dinter tuah ka ti tikah na ding kho lo a ka ti ti hi ti a dingmi cu hi ka han um thai ti nang cu vawlei na sual tuk caah nangmah bantuk misual mi hna hitihin hrem an ding an simi hi chimtu dingah vancung khua an um tukmi hi na vawlei va kal ṭhan i chimtu dingah chikkhat te ka rauh tami si ee a ka ti ti cu kal kir ṭhan ka duh bak lo ee ka para ka zaangfah ka ti hi ka um thai ding kan au lo a ka ti ti cu mah tikah cun a ka kirter ṭhan ti si sizung ah khan a ekhan chung an ka chia nili chung ka rak thi cang i ka angki an ka phoih a zei ka ti lai ru khi vui ding kha ka si cang ti cu bak ah cun ka hong nun tikah cun an lau tuk i an pali bak an pathum bak an zam ti cu minung pawl kha mu ka angki ka thlengmi pawl kha keimah ka si ko ee ka rak nung ṭhan tiah mele hol ka chim zongah an ka ṭih tuk i mithlan ka rel an zam ti cu Cu ahcun ka pawng ah mi dang kha ka auh hna ti. Rak rau rak rau kan rak ka bawm an ka zam tak dih ka ti an rak rai ma te khan Bawipa nih Laitlang ah hi ka hmuh tonmi vialte chim ding ah hin hika hin ka rak tlunmi si ti a fate zong kha a lak i hoi cung tum ngakṭah cawmnak hin ka chiah ti cu ka langhter duhmi cu kha hell kong kan cawn lai caah kai tim bak lomi hell kong kan cawn lai na pian thak taktak lo ahcun aw hell na tla lai hi Ka ṭhawng pa, ka fim pa, tangka ka nei pa ti duh hlah, ai sai lo. Khrih thlarau na co taktak maw? Born again na si taktak maw? Hell i na tlak ding nak cha cun chuak lo tein um lo na ca ṭha deuh. 2093 ah khan Rengkun ah ka rak ra. Malaysia kal ding kha lam kha ka kawl caah kha lio a rak lar tukmi pa cu phungki pa rak thi. Phungki pa rak thi vancung ah kai. Sa hell ah va kal. Phungki a si caah ni thum chung kha thut lonak si an thu i an chiah. Hell chungin Bucho Aung San kan timi kan Kawlram miphun ca a nunnak a pemi Bucho Aung San kha hell chungah va hmuh. Ziah anih cu hell chungah zeitindah um khawh? Maka hin zeidah tuah? Anih cu ram le miphun ca nunnak pemi pei si cu ti tikah Jesuh Khrih khamhtu le bawi a si ti a zum duh lo ca khan a tla ti ci. Pakhat hel tili pia ka va kal ṭhan i phungki lawng te a lu ko mi lawng te um ti cu. Ziama hi cu miding mifel Pathian kanmah Buddha bata pawl Pathian lawng te pei si cu ti cu Pathian fapa ngeihchun vawlei cungah van thlami thinlung dihlak te a zum lomi Pathian fapa Jesuh khamtu le bawi ah a zum lomi an si ti ti cu. Khatalei kal ṭhan le zupala ai kenmi lawng te hell chungah an tor ti cu. Cubak cun a van kalpi ṭhan i vancung a nuam tukmi kha hmuhter ti. Pathian nih a ka ti timi cu nangmah hi vawlei na kir ṭhan lai ti tikah ka kirter ṭhan la vawlei kal ka duh ti lo te. Nangmah bantuk phungki simi vialte, ai palhmi vialte, thing le lung hmai a kunmi vialte hi cawnpiaktu dingah kan auh tami na si. Zumtu Jesuh Khrih hi khamhtu le bawi ai sermi hna vancung kai ding hi hmuhter dingah kan rak kan auh tami si. Cu tikah mei chungah kan khang lan ti lio khan an van nam lio khan kulut kulut ti a cawl tikah cun kha a zei ka ti lai ruak kuang an van on tikah cun a hmuhmi vialte a van chim tikah kha lio cun satung lung um lio kha si amah phung chimmi a ngaimi paoh an tlaih hna CD khuai le chuah i a ngaimi paoh an tlaih hna amah hrim kha an thah maw zeiti an tuah zong thei ti lo lo bih cu. Cucun Hriangkhan khua khin vei um le Teizam timi pa um. Vancung i mupi a zuangmi bak khi a doi bak i a thlak khawh bak. Cucun Hriangkhan khua Thlualam te hna a rat tikah khin anih cu cakei ai cit pengmi khi si. Cu pa nih timi cu Vawlei cung i zu a dingmi pawl vialte zuri pengmi pawl hi hell an tla dih lai ti cu. Kannih cu khuavang leimi cu hell tla ding kan si caah khan zu dingmi vialte a nun a thianghlim lomi vialte hell an tla lai ti amah nih chimmi ka chimmi si ko cu. Amah nih tining chan ahcun Hriangkhan hrawng, Vambai hrawng i Sabbath pawl vialte zu a ding pengmi mu lili holh thei lo holhmi vialte hell an tla lai ti hui cu kha. Hell um taktak nak kong ka chim bia si. Hell ah hika kan fale pawl bang cu YouTube ka zoh hmanh u. Hell kong khi mirang holh in tuahmi tam tuk khi aw. Biakinn i a phanmi tangka chera cheka thawhlawm a phanmi ningcang lo i a hmangmi pawl an hell tlaknak ai dang. Nu le va sek a tuah lengmangmi pawl an hell tlaknak ai dang. Pathian mi hman pawl a soimi hna hell tlaknak ai dang. Zoh hna man. Sek a tuahmi pawl hi atu ai ve pa zong nih timi cu khana pawl tholung nih hiti bak in a lonh hna i tholung nih an ek te hna an ekmi ka hmuh tikah ka dam hnu ah hin zarh hnih chung kha kong ruah rawl kei kho lo ti. Cu tluk cun mu ka piangthar hei ti phun um i kuak he zu he ai ciah pahmi pawl hell cu ni tla ding nan si. Ka nan um sual ahcun ka thei ve lo. Zu kong te hna kha tam tuk mi ka cawnpiak hna caah khan mu kha. Ah, minak pa zong kha vancung ah a va kai tikah vancung Jerusalem kha Pathian nih a hmuhter. Ai nuam tuk asinain lung in kharpi kha Pathian nih Bawipa Jesuh nih a van on piak tikah hell chungah mirang holh in rak ka bawm ti a aumi ṭapmi kha tampi a hmuh hna cu. Bawipa nih zeiti nangmah hi pastor na si nain na nupi palnak man na ngaithiam kho lo. Thi lo hell tla ding na si a ka ti ti cu. Piangthar lo pin pastor na ṭuan a ka ti ti cu. Amah nih tette khanmi ka chimmi mu. Cucun Spain nu zong kha ailarmi nu nih chim ṭhanmi cu Jesuh Khrih hi vancung ka va kai tikah a mit in a tanglei lawng ka hmuh ti. A mitthli hi vawlei tam tuk a tla i Bawipa ka pa zeicahdah hiti na ṭah ka ti tikah vailamtah cungah khatluk fak in Rom ralkap nih an ka thah i an ka hrem i ka celh lo tiangin ka thisen a luang i an ka tuk an ka den i ka thih piakmi hna ka thisen in ka nunnak in vawlei misual mi vialte ka tlanhmi hna zei ah an rel lo i sualnak an tuah peng i Pathian zei an rel lomi ka ruah hin ka ngechia tuk ti a mitthli tuang khan ti cu amah nih ti ning te cun evangelist hi hell ah ka hmuh hna ti pastor hi hell ah tam tuk ka hmuh hna ti cu ziama hi cu Pathian rian a ṭuanmi pei si cu ka ti ti cu. Hrin ṭhan lo bak in Pathian rian ṭuanmi an si ti ti cu. Amah nih chimmi ka chimmi si ko cu. YouTube ah khan kawl lo ko lai cu. Keimah nih ka hmuhmi si cu. Cucaah cun hika hin hell kong hi na theih fian lo ahcun sualnak tu hei zei na rel lai lo cu. Hell ti a nun ning hi thei lo, a lo ah na sual ngam lai lo. Vancung an um tuk hi thei lo, rian na ṭuan pah zongah vancung kong na ruat peng lai cu. Vancung an um kong zong thei hlah, ka nupi hi thi selaw vancung ma kai lai, hell ah dah kal lai ti zong thei hlah, ka fa hi thi selaw khoi dah kal lai ti zong thei hlah. Kha bantuk in chungkhar kan tam ko lo ma? Rian ṭuan kal sawh lawi sawh ti si lo te. Na van thi bak hin zungzal ai thok cang lai. Hell na tlak si le hell ah thi um lo. Vancung ah le thi um ve lo. Vancung ah rian ṭuan hau lo. Thlarau nun si cang lai. Jesuh Khrih cu kan ceunak a si lai. Thlapa ceunak hau lo, mei ceunak hau lo. Khrih cu kan ceunak si lai cu. Rawlṭam ti hal um lo, bil pek um lo. Na nupa chungin na chuah i na thih ni tiang bak ah Jesuh Khrih thlarau na co lo ahcun na tla ngi lai na duh na luat hlei lai lo cu. Hell timi cu vawlei mi caah ser si lo, vancung misual mi hna caah ser a si. Asinain vancung misual mi hna kene a zulmi ko nan tla ve lai tinak si cu. Sualnak timi vawlei nai thok hmasa lo, vancung nai thok. Khamnak kong kan cawnpiak tawn hna. Khamnak kong kha step by step in kitikin kitikin cawn ding si mah kha kan cawn sia a dang vialte kha kan cawn man lai lo caah khan mu nan Khrihfabu kan zoh nain ka lunghring mi nan tam ngai cu. Khual ka thlawn ah ka ti tawnmi cu nan um tuning kan zoh nain khamnak a co lomi hi a comi bantukin um a ummi nan tampi ka ti tawn cu. Belet bak hi um selaw nan paw bak hi van ah bak ah a chungah em ko hi ti awk ṭha selaw mu a um lo hi ti awk ṭha zoh kan duh hna ka ti cu. Ka piangthar ti Bible zong rel huam lo, thla zong cam huam lo, mi ngaihthiam nun zong nei lo, zichiat khawh chung chiat. A piangtharmi taktak tak hi takhan an um bal lo dakaw. Palhnak an tuah tikah Bawipa nawl an thei dakaw. Sualnak an tuah tikah Bawipa nawl an thei dakaw. Na hin ṭha na ṭha lo ṭha tein tuak. Hell ah na kal lai van na kai lai. Na lawipa bak ah hin motor nih thut tian pa selaw na family thiu kha na kal lai. Vancung ah khin raldohnak a um. Michael le a vancungmi hna nih khan limkeng cu an doh i limkeng nih cun a vancungmi he he hna khan an rak doh ve hna. Sihmanhsehlaw limkeng cu a sung i amah le a vancungmi hna cu van ah umnak nawl an ngei ti lo. Limkeng nganpi cu leng ah an hlonh. Cu limkeng cu rulpi tar khuachia asiloah Satan timi Vawleicung mi vialte a hleng dihtu kha a si. Amah le a vancungmi hna, a vancungmi vialte he hna he vawlei ah an thlak hna ti. Satan pa Evi le Adam sual tu a thei lomi a rak hlengtu pa kha vancung i umnak nawl nei ti lo vawlei an thlakmi pa si cu. Mah kha ca khan hell hi ser si cu. Evi le Adam cu Pathian nih hi thingthei nan ei bak lai lo, nan ei cu nan thi bak lai timi kha Pathian nawl tu ngai lo Satan pa nawl an ngaih caah an cithlah vialte cu cangai a sir kal bantuk sir an kal dih cang. Sual tu ahohmanh in cawnpiak loin, sek tu ahohmanh cawnpiak loin, sual i cawnpiak hau lo bangin automatic nan thiam dih ko cu. Zeiruangah sual i hrinmi cu nan thiam ko cang cu. Pathian thlarau kan chungmi nih a kan chuahtak. Mah ca cun kan kha thlarau kan chuahtak tu kha a kan chuahtak mi kawl kan kawl pengmi si cu kha cu khamnak kong kan cawn tawnmi si kha cu chia ko. Mah ka relmi Baibal cacang kha Biathlam a ngan 12 a me pasarih a kan cawnpiak. Cun annih a hlengtu hna khuachia kha mei le katili chungah an peih hna an peih tiah ti cu. Zei bantuk Evi le Adam a hlengtu mi vawlei cung mi vialte a kan deh hlengtu kha Biathlam a ngan pakul relnak pahra ah annih a hlengtu na khuachia kha ti mei le mei le katili mei mei le katili chungah an peih hna ti cu. Kha ca Evi le Adam cithlah kan si dih cang cu kha. Asiah cun kha adang kal ṭhan si. Sualnak a tuahmi vancungmi hna vancungmi kha Pathian nih a zuah hna lo i Hell ah a thlak hna. Khika ah mui lakah thir cincik in an hren hna i biaceih ni kha an hngak ko a ti. Hi kong hi mi tampi nih an kan hal i ahohmanh nih kan let kho hna lo. Thi le cangka in vancung ah kai tiah a um tiah Jesuh nih a kan cawnpiak, hell tah um tiah a kan cawnpiak. Asinain Bible hmun dang ah cun minung hi thi le cangka in vancung ah kai silo mu mithi khua um ta si tinak kha um hoi pahnih um caah ahohmanh nih a phi kan chuah kho lo. Ka lak duhmi cu a sualmi vancungmi kha Pathian nih a zuah hna lo i hell ah a thlak hna ti. Vancungmi hmanh hell a thlami Pathian si cu. Zeiruangah Pathian cungah kai ai tim. Peter kuat hnihnak a ngan pahnih a hme pali ah kan cawnpiak. Cun Pathian nih hi vialte hi nan nawl ngeihmi a si lai tiah a ti hna a ti tiah a ti i Okay okay si ko seh ka van rel ko lai mu. Cun Pathian nih hi vial hi hi vial hi nan nawl ngeihmi a si lai tiah a ti i cu chung i a um duh lomi vancungmi hna kong kha philh hlah u. Vawlei tang mui lakah thir cincik in zungzal an hrem hna i sualphawt an si lai ni ni lianngan a phak tiang cuka cun Pathian nih a chiah hna lai. Judas a ngan pakhat a mepruk kan chiah. A sualmi vancungmi hmanh kha a zuah hna lo i thir cincik in vawlei tangah hel an si. Jesuh rat lai kha an hngak ee. Sualphawt an si lai ni kha an hngak ti. Na mangah kawm tangah lut bang balmi nan um maw? Na mangah mi thla hmu balmi nan um maw? Na mangah accident nan tong bal maw? Nan ṭi ko lo maw? Nan mangah nan rak len ko lo maw? Kha bantuk khan nan thlarau nih a fil te dingmi dawh si cu. Kan Bawipa Jesuh a leirawitu Judas Iscariot kha vancung ah kai lai maw kai lo tian kan hal lengmang cu aw. Cathiang nih cun hitin a ti. Matthai ngan 26 a hme 24 ah Mi fapa cu Cathiang nih a thi lai a ti ning khan a thi lai. Sihmanhsehlaw mi fapa a rawitu caah cun ngaihchia si ko. A nu a salah cu pa cu chuak loin rak um selaw a ca ṭha deuh hnga tiah Jesuh nih a ti. A pum a thi i a thlarau van i kai ding ahcun chuah chan santlai si lai. Hell ta ding a si caah khan chuak lo tein rak um selaw ṭha ti cu. Hi ka ṭhumi hna hi Jesuh Khrih khamhnak hi a cohlang duh lomi nan si ahcun chuak lo tein rak um lo na ca ṭha deuh. Zeiruangah hi lah pe na tlak lai cu? America ram ah le Europe ram le Australia ram khua kan tlawnnak ah thil a poi tukmi cu hi kan fale tia pawl hi mah le mah thah duhmi an tam tuk. Bible ca an rel lo thla an cam lo tikah an thluak an thazaang an fimnak in depression le stress Vawlei nih na nawhnak a kan pekmi pressure kan petu hi tei ni tim cu a si lo. Rawl ulnak in thlacamnak in nan tei khawmi si. Zumtu mi piangthar depression state lak in tei pengmi zumtu si hi nan i nautat lo maw? Vawlei nih a chuahpimi harsatnak nih tei nan i nautat lo maw? Rawl ul u thlacam u nan tei lai. Bawipa nih vawlei nih harnak kan pek hna lai ti hlah u vawlei cu ka tei cang Bawipa nih ti cu ta. Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng an tei si. America ram ah zoh law kum 40 le kum nga cung pawl hiti zoh a fim ko nan chon a hutmi tam tuk nak hi American president cel cio lo cu zum lo tu pawl hi hi vawlei cung i president le depression state vialte ka ketang ka chiah dih Zeiruangah ka piangthar ti ve tung vawlei nih a chuahpi mi harsatnak nih tei lengmang mi si dah si kho lai a teitu kan si lai ka ti kha zeiruangah nan tei kho lo thla nan cam lo Bible nan rel lo Pathian duhnak nan kawl lo nan mah duh ning pawl ahcun mi biafi pakhat te nan ing kho lo cu kan himnak lung Jesuh kan dornak lung Jesuh thlichia hrana kan zam lai lo nan ti ceicei hlah thlichia le tilet chim hlah mi biafi pakhat te man ing kho lo thi na ngam chol ngaihthiam ding pakhat te man na ngaihthiam kho tung lo a si Cucaah Australia zong ah siseh, Australia khan nungak nu pakhat zong kha a nu le pa thei a nu le pa nih amah an fanu chim lo bak in home crusade in ka sawm cu. Cu nu nih timi cu saza pa aw kai lawm tuk ti a ṭap cu. Nai hrawng hrang cu keimah le keimah i thah ding hi khua ka khang peng ti cu. I that lo khoi dah na kal lai ka ti cu ka thei ve lo ti cu tuk manu. Minung tampi nungak tlangval pawl mino pawl i thah duhmi an tam tuk i that bak hin na tla bak ko lai na lut bal lai lo. Mah le mah thah duhnak lungthin a ngeimi te hna cu vancung kai bal lo cu. Atu khoika khua dah si kha mah ka khan kan naupa pakhat nih khan mider nawn te si Malaysia te khan ai ai vil lengmang min si. A ṭhawng deuh mi milian deuh pa nih khan thazaang a tei tuk caah khan zu an rit poah a vil lengmang cu aw. America an phak tikah hmunkhat ah an um ṭhan i Khrihfabu chungah puai an tuah maw pumhnak a dih hnu ah rawl ei thlacamnak an tuah tikah maw zu a ding i mak pa a velh lengmang cu aw velh tim lengmang cu kha tikah a der deuhmi miṭhia pa te kha a thinhang tuk i bistol ai cawk cu aw bistol ai cawk tikah zan lei ah khan velh a timh ṭhan zeidah a chung an buainak ka thei lo velh tim tikah cun mider deuh pa nih khan bistol kha a chuah i rak ka tuah ti hlah kaan kah sual lai ti vancung le va kha kha khan ngol ding a simi kha na bistol cu maw ti le a nam chin lengmang cu a fim lo kho ning cu mu a ka kah la ti thei ding so lam nei taktak bak in a paw voi li ka su tuah hman America nan thei ko lo ma nan thei lo ti a ka tikah ai nei tuk ca khan voi thum i a paw a lut bak voi khat kha a ngan i motor ke khen ai nei tuk ca kuan nih khan a rian a tuan man lo a lan colh cu sizung ah an tlikpi a dam ṭhan mah Khrihfabu zong khan um ngam ti lo cu ka a chuak beh cu pa cu palek nih khan amah ai ven ruangah a velh ruangah a kah ti an thei ko nain hriamnam han ca thong an thlak sau nawn pi tla thong chungah hin i thah ka duh tuk i a zummi pakhat talum seh taisawm talum seh kai that lai ti Cu pa cu Khrihfabu nih tangka zizet in dek amah khan an khan piak i leng ah hong chuah tikah a ke ah khan nazi bantuk an khi piak i biakinn kalnak biakinn tiang kalnak nawl an pek nazi pasarih cung nok i lek chuak nga lo. Mah cu pa cu pastor pa nih khan sa chum thlan a cam piak lai ti kan va kal. Kan kal tikah zeitindah thlacam a cah tiah cun sa pa tuante ka thihnak hnga thla ka cam piak ti. Kei nih ka timi cu ka zoh le ka khuaruahhar. Ziahmah bantuk thlacam phung si ṭung lo kan campiak lai lo ka ti. Thaizing ah biakinn ah ka um lai i pastor pa inn ah ka um lai i pum dih tikah kan i tong lai rak ra te ka ti. E ti. A rat tikah ziruang ah dah i tha na duh ka ti tikah mi hi meithal in ka kah cang hna i mi nih ani cu mino te cu mithat pa lainaw pa in ka ti lai nupi zong ka tong ti lai lo credit zong ka nei ti lai lo vulei hi ka ca hin chuahchan ka ngei ti lo cu cun thi a ṭha deuh thi vancung kai ṭha deuh ti cu zeiruang dah vancung na kai lai hell na tla lai cu ta ka ti Evangelist pawl zong kan ralrin lo caah mi nun kan hrawh tuk cu Khamhnak nan co hnu ahcun lai nan nawn zongah mi nupi nan ipi zongah vancung ah nan kai hrimhrim ko lai timi kha khamhnak a tlau lo timi nih fak tuk in an chim i mi piangthar pawl nih an in an thluak ah lut i pianthar hnu ah sualnak tuah an ngam tuk cu khat khat in cawnpiak ding si lo. Cu pa nih zeiti hong ka chim tuah zeitin dah vancung na kainak ding lam cu ka ti cu evangelist pa pakhat ka uar tukmi um ti a min chim cu ṭha lo. Amah nih khan Saul zong kha David le a ralkap pawl nih an kul hna tikah David kut i thi duh lo caah David ralkap kut i thi duh lo caah amah naam kha a paw ah a tuah i a nenh tikah cun a thi ti cu vancung ah kai ko ti cu Saul vancung ah kai ko timi Bible ah kan hmu lo a kai le kai lo zong kan chim duhmi si lo. Bible ah ṭial lo. A chung ummi ti thiang thlarau tu kha lut i thur thlarau a chungah lut. Cucaah Pathian fapa David tu kha do cu Philistine ral do ding simi kha David tu do cu born again taktak na si lo cun lam hol thei lo hna na do thul lai cu thiang thlarau rianṭuannak na do lai i kuak le zu hna na do ṭung lai lo cu kha nai nawn nok di lai cu do ding tu do lo do lo ding tu na do lai cu Nan Khrihfabu hin tlawmpal te van pial ning law lamkaltu a ngan pahnih chung i Pentecost ni mei leite he ai lomi meizik a zuke zike tiah chuak a zam viar ding nan tam tuk cu. Nan pastor pa hi Saul bantuk khan angkelo le bawng belo vun um tu asala eh kan pastor pa hrut tin ti lai. Thiang Thlarau rianṭuannak cu na thei lo cu ka thei lo ti ko. Na ca ṭihnung si cu. Tutan ah Thiang Thlarau rianṭuannak kong kan chim manh ti lai lo le mu. Cu pa cu hell a tlami eh salah Mah le mah ai thatmi vancung kai bal lo. Mah le mah ai that ding bantuk in nan um hmanh ah a piangthar bakmi nan si cun Pathian nih luatnak lam an pek hna lai tiah ka ti. Cucaah Johan kuatkhatnak a ngan pathum a hme panga hlingah Johan kuatkhatnak a ngan pathum a hme lengah lainawngmi nih cun a chungah zungzal nunnak an ngei lo ti kha nan hngalh ti. Mi nan te na suah ahcun lainawn. Nangmah le nangmah nai sawh ahcun lainawn. Zu na dinnak ruangah na thi ahcun lainawn. Mah le mah asala lainawngmi nih cun zungzal nunnak an ngei lo ti kha fiang tein nan hngal ti Paul nih a kan cawnpiak cu. Nungak tlangval hna, vawlei nun ka zuam ti lo tiah i thah i that citcet law vulei nak i har deuhmi hi na chukling na zuang lai. Bible nih kan cawnpiak cu lainawngmi nih cun a chungah zungzal nunnak an ngei lo ti kha nan hngalh tiah Paul nih a kan cawnpiak. Eh, Johan a ngan kuat khatnak sala Johan kuat khatnak ngan pathum hi lengah kha Matthai ngan 13 a hme 40 ah cun bel cu an pum hna i an khangh hna bantukin caan donghnak ah cun a si te lai ti. Mi fapa nih hin vancungmi kha a run thlah hna lai i a pennak chung i ṭhatlonak a tuah tu vialte a tuahtu ṭhatlonak a tuahtu vialte hna le mi a sualtertu hna kha an pumh hna lai i mei chungah an peih hna lai. Cuka cun an hacang an i rial lai, an ṭap lai ti, an thi lai ti maw? No, an thi lai lo. Hell chungah thi um selaw poi lo. Zeitluk na sual zongah thi um lo. Na va, na nupi, na fale vancung member an si cang maw? Khrih thisen in Pathian thinlung cungah min ṭial an si cang maw? Hla kan sak lengmang kha. Nunnak cauk chungah ka min ai tel maw ti kha kan sak lengmang mi kha nan thei ko lo maw? Na fa min ai tel lai maw? Na va min ai tel lai maw? Na nupi min ai tel lai maw? Za ṭial nih hla kan phuah piakmi kha vawleicung sui le ngun zeizat nan khon cang. Na nupi na thlau sual maw? Na fa na thlau sual maw? Na va na thlau sual maw? Fa le kawl ca na si cang, nupi le kawl ca na si cang, va le kawl ca na si cang a ti salo maw? Khamnak lo sung na co taktak maw? Hi kan pe ti hi va caan dongh ni ahcun mi fapa nih vancungmi van thlah hna lai i a piangthar bantuk te ai umtermi a piangthar nai sai lomi zong mei suan pei ting hna lai cu. An thi lai ti maw ti hlah, mei chungah an hacang nih rial lai, an ṭap lai a ti cu. Oh my cung ko seh. Okay, ka van chim ta ko lai zong hi. Mathai ngan 23 a hme nga phung phungbia cawnpiaktu sa hna le Farasi mi hna nan ca ngaihchia va si dah midepde hna lungthleng pakhat umter awk ah rili kip kha nan tan i ram kip kha nan kal i lungthleng pakhat nan umtermi hna cu nan umter hna tikah cupa cu nanmah helfa nan si a let hnih in nan canter hna ti a ti cu. Thiang Thlarau rianṭuannak duh lo, Thiang Thlarau cawlcanghnak duh lo i piangthar lo a piangthar lo bakmi nih Pathian rianṭuan khawh si caah khana Paul nih cawnpiakmi hna kha a chim duhmi si cu. Thiang Thlarau tel loin mi na cawnpiak hna, nangmah zong born again hrin ṭha mi na si lo na cawnpiak hna cun nangmah bantuk ah an i cang dih lai ti si cu. Piangthar lo bak in Bible siang kai ṭih a nung tuk. Cawnpiak khawh si ti lo. Piangthar lo bak in mirum, piangthar lo bak in vawlei thluachuah tam tuk a comi pawl hi ahohmanh nih cawnpiak khawh nan si ti lo. Na rum hlan, na cawnnak a san hlan, Bible na siang na kai hlan te pianthar a ṭha bik. Kan ram zong ah cawnpiak khawh a si bak lomi cu a cawnnak a sang ṭung i a piangthar lo bakmi kha an hong chuah tikah Khrihfabu chung i mi piangthar a kan dotu bak an i cang colh. Khana pawl kong ka chimmi si Jesuh nih. Mathai ngan 25 relnak 41 ah cun a ke lei i ummi hna cu nannih Pathian nih chiat a sermi hna kal ko u, khuachia le a vancungmi hna ca i timh a simi zungzal mit Mit lo mei chungah khin va kal ko u ti cu. Mah kha zei ti? A Bible cung lei na zoh tikah miding mi hna ka sinah ra tuah u. Vawlei serka in miding mi hna ca i timhtuahmi laksawng hi rak co tuah u tiah ti hna cu. Rawl ei awk ka nei lo i nan ka pek. Ti din awk ka nei lo nan ka pek, tangka ka nei lo nan ka pek, Bible nih salo ka hrifian mu. Si ka sifak i nan ka zoh, thong ka tla i nan ka zoh ti cu. Miding hna nih zei ti Bawipa kan in pek dangai kan i thei bal lo ti cu. Bawipa nih zei ti? Sifak fede a ngei lomi nan bawmhmi hna, ngakṭah sifak nan bawmhmi hna, thongtla nan zohmi hna khi keimah nan ka zohkhenh si ti cu. Hika i a cakeh lei mi pawl hi sifak ngakṭah numei a mitchim mi hna kha mi piangthar rian si lo mi piangthar ka bantuk an bal lo. Kha caah zungzal mit lomi mei kal ko khuachia le vancung mi tlangnak ding kal u ti hna Jesuh nih. Keimah cawnpiaknak si lo Jesuh a chimmi ka nolh ṭhanmi si. Kha. Marka ngan pakua relnak 43 ah zeiti? Cucaah nan kut nan kut nih aan pialter hna ahcun tan, tan ko u. Kut pahnih he a mit lomi hell chung i tlaknak in kut loin nunnak chung i lu kha nan cah ṭha deuh ti. 44 nak ah cuka cun an tholung an thi ti lo i mei an mit ti lo ti cu. Na kut nih aan sualter ahcun cik law tan law hlonh. A tangah zeiti na ke nih aan sualter ahcun cik law tan law hlonh. A tangah zeiti na mit nih aan sualter ahcun khoi law hlonh. Mit pahnih ke pahnih kut pahnih he tlaknak in pum cheu bang in vancung kai a ṭha deuh ti. A mit lomi mei chungah nan tla lai i tholung nih an in vah peng hna lai. Khuaruahhar si cu hi. Jesuh cawnpiaknak si keimah cawnpiaknak si lo. Ka ralṭha pa ti hlah, ka rum pa ti hlah. Hell ah maw na tlak lai, van na kai lai. A chim duhmi cu zei bantuk paṭhawng, zei bantuk mirum, zei bantuk milian ngan man nih na mit naam te van khoi ding cu a cel ding na um lai maw? Zuri zong nih an cel lai lo. Tuak man inn leng a linh tuk tikah ahodah AC AC chuah lawng motor chung a chu a thu ngam a thu kho bal. A ki tuk tikah ahodah motor chung a thu kho bal. Hell um taktak cu te. Zeitluk zuri man i kutcik an duh lo an ṭih tuk. Mit khoi an cel lo. Chim duhmi cu zeidah hi kan Jesuh nih dah chim duh. Mit khoi man nan cel lo si ko, kutcik man nan cel lo si ko, hell mei i duh peng cu zeitin dah si khawh lai? Na dawt tukmi na fa ka hell ah tlakter tuah, na, na hru lo ahcun na sei kuzing khin na va ka hell ah tlakter tuah. Na nupi ka hell ah tlakter tuah. Na hruh lo ahcun i hil awk ṭha lai lo. Nupi piangthar i lo na nei sual maw? Va piangthar i lomi na nei maw? Fanu fapa piangthar i lomi na nei maw? Daithlang hlah caan a nai tuk cang hi. Billy Graham nih zeiti a thi cangmi nih khan Jesuh biaca tling tuk cang ee. Caan a nai bak cang ti hi chim khawh bak si. Jesuh nih a kaa chung a chimmi a tling dih cang ti. Ani le caan kan thei kho lo ti cu. Daithlan caan si lo. Covid-19 ti tuk. Hell ti awk zong thei lomi mi molh kan tam tuk. Pakhat te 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 mu Pathian nawl pakhat ngei tung lo. Cucaah Luka ngan 16 kha Jesuh nih a kan cawnpiak ṭhan a hme hlei kuat a thok. Voikhat ah mirum pa a rak um ti. Puan man sung a ei hna a rum tuk caah sal a nei hna, nupi dawhdawh a nei hna, Bible si loin hrilhfiah ka chim lai. Bible hi word by word in hrilhfiah ding a um i zeitilai ka bia bantukin sauter ding a um. Mah nih ruahnak in nonnok zong si fawn lo. A cheu nih back to the Bible ti hi Bible cawngmi pawl nih an i tlaih a hmaan a ṭha. Bible ah ai ṭial lomi dawkaw thlarau minung hi Bawipa nih a kan chimh cu. Johan a donghnak ah khin Jesuh nih a nun lio i rak tuahmi hi vawlei catlap siselaw ṭial ah a tlum lai lo tiah ka ruah a ti cu. A tlum lomi Bible a tlum lomi dakaw rawl nakin Bawipa duh deuhmi tangka nakin Bawipa duh deuhmi Pathian lawng aiwalpi chim kan chim dih ve cu. Bible ah kan kir ṭhan lai ti a hmaan ko asan Bible ah ai ṭial lomi do Bible ah kan chimmi tam tuk cu hi an thei kho lo tuchan ah hin mu a thei lomi zong ka sual phawt awk an ṭha lo an thei lo caah a thei lomi cu ngeihthiam an hau cu i do awk ṭha lo vancung pennak cu i do si lo ngeihthiam si Puan man sung sung ai ai tikah a rum tuk a ti. Lazarus cu a si a fa tuk caah ei ding zong a nei lo, a hma hi a hmai a chuak i tho nih an, an zikrai uico nih liahmi pa. La mirum pa nih hin a duh le angki a pek khawh, a hma zong ka sizung ah piak khawh ko, inn zong a cawk piak khawh ko, no a zoh bak lo. A rawl cabuai cung i a ṭhami ei awk si loin ṭuang i a tlami einak nawl kha pek ding le a pawkhimnak dingah a hruai in an van hruai tawn a ti. Misifak kha a mit a chinkatmi pa. Phundang in Pathian a zum lomi, Pathian a zummi si lo a bawm tuk cang lai cu. Asinain an thi veve ti. Mirum pa thi ve, Lazarus thi ve. Mirum pa tu cu a ruak an vui timi kan hmuh. Bulnak zong a tampi ko lai, mirum a si caah a chuak min tampi ko lai. A thlan zong ṭha tein an tuah ko lai sinan misifak tu cu a thlan an vuinak kong zong um lo ai ṭial lo Bible ah hin. Vancungmi nih a thlarau kha an cawi i ti. Vancung i Abraham rawl danghnak hmun ah khan an zuanpi puai tuahnak ah an chiah ti. Ho nih dah ti? Jesuh nih chimmi si. Keimah chimmi si lo. Jesuh a kan khamtu Jesuh nih a chimmi kha kei nih ka van nawl bia tu si cu. Jesuh ka chungah um i ka van chim ve mi si cu. Tikah mirum pa tu kha cu hell a mit lomi mei chungah a tla. Mei nih a kanghmi kha a fah tuk caah a celh bak ti lo. Hell na tlak ahcun aw Bawipa ka ngaithiam law vulei ah hum le trawngsa bantukin na rian ka ṭuan ko lai tiah sual phuan nga lo ka khin. Ka rumnak vepi, ka cacang vepi, ka degree a ngah lo, scientist si zong ai sign lo, PhD pakul lak zong ai sign lo, Donald Trump si zong ai sign lo. Jesuh thlarau i zumhnak in na co lo i na chungah Thiang Thlarau tette na nei lo ahcun chungkhum thlarau vancung kainak member timi cu chungkhum thlarau te kha pakhat te na co ta hau. Eh, Pathian fa zummi paoh nih Johan kuat khatnak ngan panga mi pahra ka chimi kha Pathian fapa a zummi paoh nih a lung chungah Pathian nih tette khannak bia a ngei ti. Cuti na nei lo ahcun vancung na kai kho kho bal lai lo cu. Chungkhum thlarau kan timi cu thlarau baptisma timi zai dang cu. Mah caah cun mirum pa cu mei nih a dua tuk tikah celh ti lo. Vancung le zoh ti. Vawlei a rak fih bikmi Tho nih a hmaan liami pa kha Abraham tlang cungah daw tukin puai tuahnak ah ai nuam tukmi kha a hmuh ee tiah ti cu. Vancung lei zoh i mirum pa nih khan Abraham ka pa ka zaangfah tuah. Lazarus nih khan a kut in ti van tawng sawlaw ka lei ah van ka thlak seh ka celh ti lo ee ka tuar tuk ti. Hell chungah hin mirum pa a celh ti lo. A thi fawn tuah nung pek fawn. Mirum pa nih timi cu a sa Abraham nih timi cu nan sining pe ai thleng cang cu. Vawlei na nun lio kan rumnak na co i sifak zong zei rel lomi pa Pathian zong zei rel lomi pa ti ka chim duhmi si ko. Na umnak le kan umnak ai hlat tuk kan hong kho lo nan hong kho ve lo. Tuak lu vawlei cung i rak fimi kha vancung ah cun ai dawh tuk cang cu. A kut bak an ti dok ti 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 pek ding kha a duh tuk cang cu. Cu ahcun kan hong kho lo, kan i, kan i, kan i, kan i hlat tuk a ti tikah mirum pa nih timi cu zeidah a ruah colh? Abraham ka pa vawlei cungah hin mu ka pa innchungkhur khar ah hin unau panga ka ngei. Phundang in an thi ahcun keimah sinah hell an tla lai. Zeicah an thinlung ka theih dih. An sining a hmutu cu keimah hi ka si ee. Cucaah ka pa innchungkhur kar i unau panga ka neihmi hna ralrin petu dingah khan Lazarus kha hei ka thla piak tuah ka pa inn chungah keimah sin i hell an tlak nak hnga lo tiah mirum pa nih Abraham kha hei nawl cu. Hell na tlak ahcun aw na pa a tla sual lai. Na unau hna kong na ruat cang lai. Hell ti nun na thei lo caah mihrut bantuk nung peng hi. Sualnak tuah zong zei kan rel lo, Bible carel zong kan huam lo, thlam zong kan huam lo. Bible carel huam lomi, thlacam huam lomi, sualnak tuah pengmi hna ka piangthar ti duh hlah na pathar bal la lo cu. A thar taktak mi te khan um bal lo. Cu tikah cun Abraham nih zeiti ziah vawlei cungah pei Moses le phungbia cawnpiaktu saza tampi hna ralrin petu dingah tampi kan chiah ko hna cu. Tuchan ah cun vawlei cungah pei evangelist le pastor tampi kan chiah ko hna cu ralrin an in pekmi hna hi zul ko ma duh. Abraham nih zeiti na pa innchungkhar kar cawnpiaktu dingah Moses le phungbia cawnpiaktu saza tampi vawlei cung kan chia hna anmah chimmi kha rak ngai ko hna seh ka thla lai lo ti. Mirum pa mirum pa nih zeiti Abraham ka pa a za lo e phungbia cawnpiaktu sana le Moses pawl an za lo Moses a za lo hi ka mei nih a ka duah lio a hmutu bak Lazarus nih hin ka pa innchungkhar kha rak kal ahcun an zum ko lai ti ciammam cu kha Abraham nih an zum hlei lai lo a ti. Atu ah hin vawlei cungah hin mu Jesuh vawlei tlawng tum selaw kum khat ni cu kan upat ko lai kum thum lawng kan upat lai lo ka thei tuk minung hi ka zer tuk. A si ahcun hika mi hna hi khamnak nan co taktak maw nan co taktak maw? Ka fanu Hasia ka timi cu Hollywood pawl nungak tlangval vialte khoi dan kal lai ti ka pa ka thei lo ti khi hna pawl ca Pathian hi ser ka ti zero ah ka ti cu va pakhat lawng zong ai za lomi saram bantuk nungmi pawl ca pa hil pa hil pa ni ser cu Kentucky University pi khi weekend i chuah lai ah khan ka khin khi condom bak pung in chiah piak mi siang si ki hel to ne ta ding lawng te Kum sarih a sala tanga tangruk cawn in nan nih ka thei lo kan nih lei ah khin democratic lei khua kan um caw kum ruk kum sarih an si a sala tangruk tang sarih in nu le va sualnak an cawnpiak colh hna cu a lung a pem lomi zong kha an lungthin an virkhoi dih hna cu hell hell kot ka piak hna cu na duh lomi cu na nu le na pa nih phus kho lo ti si hoi cu kha Pathian rai timi han thei lo le Satan pa rai lawng han zul cang cu America nungak tlangval vialte nih zawng i minung kan chuak ti si cu kha an non nok hna cu kei nih ka timi cu zawng i minung kan ani zawng hi ta ngai minung hol hol ti ka thei bal lo ka ti hna cu a donghnak ah khan cutin khatin kan cawn ne ti cu zawng a sertu ho dah si ti an thei tung lo cu Scientist nih khin an ruahnak an nonnok an nonnok le khi cu so cu Bible nih zeiti cucaah nan fale kha Genesis a ngan pakhat khi relter viar hna u Genesis a ngan pahnih relter viar hna u vawlei cung thil ser vialte tling dih Pastor pakhat nih a chimmi cu Genesis a ngan pakhat in a ngan a ruk paruk tiang khi tuanbia si ti cu kha ṭihnun khawh ning cu a min ka chim lai lo Tuanbia cawn sawmi si cu. Mah ruangah cun dakaw hell um taktak le van um tak zong an zum lo cu. An kan nonnok dih cu. Khoika dah na kal lai Pathian fale hna tu ah hin. Hakha kha chika te mu a caan a ton ko rih ca khan Hakha khualipi rak min lio ah khan Rawl kawl lio si ni sri ma si ni hra kawl lio khan kan nu nih telephone ka dawt ha ka khualipi min di e a ngaihchia tuk na ngaihchia hlah Bawipa nih tuahmi si ti cu zeitin na thei ti cu Bawipa nih pe a duhnak ah ruapi surter a duhnak ah surter lo cu a duhnak khua thluachuah pek i a duhnak khua thluachuah pe lo Bawipa nawl lawng te si dih Siavan ramuk nih zuru rak chim ve cu Zeitindah kan nu nih a ka ti ti si ahcun mah cu zeitindah na ruah ti rawl kawl tuk ca thiang thlarau rak chuan peng cu Hakha khualipi Pathian nih dan tat lo ahcun tat dak tet tat awk ding um ti lo. Billy Graham nih cun American pi hi Sodom le Gomorrah khua bantuk a si cang ca Pathian nih bia ceih ding a si ti cu. Hakha khualipi zeitindah a si tiah ka hal kan nu nih. Hakha kan mirum pawl vialte khi nupi pakhat lawng zong ai za lo mi mi fanu dawhdawh tangka an hawn dok dih tu lape le yu mu zikno a tuah tu an si. Cu lakah cun thi dengmang rawl ul min tam tuk. Hakha khualipi Bawipa nih dan a tat awk hrim si ka ti. Asinain zohhmanh Hakha khualipi hi nak ṭha ding Bawipa nih a ser ṭhan lai ka ti cu kan nu nih a chim peng cu. A hrawh dih i Bawipa nih Hakha khualipi cu khuaruahhar ṭhan a remh ṭhan cu. Hakha khuathar te hna khan an hmu ko lo maw? Ai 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 a ronh ning le nichuah a ṭhat ning le mu inn man van a tongh khawh ning ke ti mi ti zo i Falam tlang tiang dengmang tiang ka dawh inn lawng te kha dih cang cu. Hakha Bawipa nih a rem dih ṭhan cu. Kha kan thi dengmang i maw ka nu aw tiah rawl li thla cam ding simi kha zein ti kokek zei zei ti dah mu a min an buimi te hna kha a hi buin ve ko hna seh thei lo caah Minung hi Thiang Thlarau fimnak kan nei lo cun thluak in na nawn nok dih ko lai cu. Bible hi a fim tuk a ṭhat tuk ca Bible hi nan i ṭhen lai lo mu ka ti lengmang kha. Meizik he Pathian a hngal lomi hna le Bawipa Jesuh kong thawngṭha a ngai duh lomi hna dantat awkah a rung ṭum tikah ding tein a tuah lai, bia a ceih lai. Kha. Jesuh thawngṭha khamtu le bawi ah van Pathian le minung ai ai rem kho ti lomi Jesuh Khrih vailamtah cungah Jesuh Pathian nih a kan thah piak a fapa a zum duh lomi hna kha Thesalon kuat hnihnak Thesalon pahnihnak a ngan pakhat relnak pariat ah meizik he Pathian a hngal lomi hna le Bawipa Jesuh thawngṭha a ngai duh lomi hna dantat awkah a rung ṭum tikah ding tein a tuah lai. Mi mithmai zo lo, mi mithmai zo lo, na rum pah a ti lo, na si na sifak tuk a ti lo. Ding tein bia ceih lai. Mi mithmai zo lo. Bawipa cu a mi hna lak awkah sunparnak hmuh awkah a rat i A zummi vialte nih an hlorh ni cu ni cu ni lianngan ah cun annih cu zungzal rawhralnak dantatnak kha an hmuh lai ti cu Jesuh thawngṭha a ngai duh lomi cawnpiak khawh lomi vialte kha rawhralnak zungzal rawhralnak mei chungah an thlak hna lai ti. Asinain Bawipa Jesuh cawn kong thawngṭha a ngai duhmi born again taktak a simi khamhnak a comi hrinṭhan a comi hna kha cu zeitindah ti ve? Bawipa hmai ah Bawipa hmaika ah khan Bawipa hmai khan dawi an si lai i a liannganmi ṭhawnnak kha an hmu lai lo ti. Hell ta dingmi pawl Jesuh cawn Jesuh a zum duh lomi pawl A tangah timi cu sihmanhsehlaw nannih cu kan in chimhmi hna bia kha nan zumh caah sunparnak a pe i a hlorhtu hna lakah nan i tel ve lai. Kan Pathian min thiangthar si ko seh. Vancung in Pathian Bawipa Jesuh Khrih rat tikah voihnihnak ka rat tik cu mei in vawlei ka ṭawl lai ti si aw. Hi rat tikah hin khamnak a comi vialte hna cu Pathian sunparnak a petu dingah kan i tel ti lai. Asinain Jesuh Khrih thlarau nei lomi hna cu mei a kangmi chung an peih nan si lai ti kha si. Nai tel lai maw khuakhat nai tel lai. Mi fapa nih hin vawleicung mi kha a thlah hna lai i silo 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 kari Mathai ngan hlei thum a mi 41 ah mi fapa nih hin vancungmi kha a thlah hna lai i a pennak chung i ṭhatlonak a tuahtu vialte hna le mi a sualtertu vialte hna kha a pumh hna lai i meiphu chungah cun a paih hna lai cuka cun an hacang an i rial lai ka ka rel ciami kha si cu Kha. Mathai ngan 24 relnak 37 ah mi fapa rat cu Noah chan i thil um tuning bantuk a si lai. Tilian a tlun hlan Noah lawng chung i a luh ni tiang kha an ei, an ding, an i ṭhi, an i um i tilian a tlun taktak i a fenh dih hna hlan tiang zeihmanh an hngal lo. Mi fapa rat tikah cun cu bantuk cu a si lai ti ti kha covid a covid zawtnak nih minung vialte tha dia kan tim i a zaw lomi minung man kha nei men la ti na ṭih hna cu covid 19 zawtnak hi ṭah tiah ka ba sit World War II nakin ṭihnung deuh Laitlang khuate vialte nih an ṭih dih an zaw dih an i pum ti lo Vuleipi ral pahnihnak ah hin an buaibainak hmun lawng a buai i vuleipi ah khan kha bantuk harsatnak tlung lo. Hi tluk i zawtfahnak um lak zong ah Pathian kawl hlei zong thei hlah, thlacam zong thei hlei hlah. Mibawl bantuk i tlon peng hi kan zeiti Jesuh Khrih nih a rak ṭhan lai tikah cun ka rak ṭhan lai tikah cun Noah buan chukcho bantuk a si lai. Noah le innchungkhar kar pariat lawng chung an lu hlan le tilian nih a phum dih hna hlan cu vawleicung sipuai an tuah peng fimnak an cawng peng Pathian kawl an thei lo an i thi an i um an ding an ei zun ding an ri ti cu atu hi khi bantuk alo alo tuk cang hi Kawlram thim eh Kawlram kong ah zeidah kan lawh hi zong i Bawipa kawl hlei thei lomi American thimnak nih vawlei American vialte mui a chiatter dih li le hrawk ten tuah dih vawlei cung i American huatu vialte an zapei kan beng hnawh hi ni maw kan fim ven ti Covid zawtnak nih vialte vawlei tuah tikah hi zong i caan a nai tuk cang ti thei lo i ka nupi piangthar cang maw ka va piangthar cang maw ka fale piangthar cang maw kan zaten khamnak lawngpi chungah kan lut maw lut lo ti zong a tuak lomi a molh bantukin a tlongmi kan tam tuk. Cucaah zeitindah thla kan cam awk si? Nan fale thlarau ca thla nan cam bal maw? Hell in luatnak ca dingah thla nan cam bal maw? Pa bik nih na nupi hell in luatnak ca dingah thla na cam bal maw? Zeitindah thla kan cam awk si? Luka ngan 11 a me 11 ah nan nih hringtu pale hna lakah nan fale nih nga nih hal hna tikah an in hal hna rul nan rul a pemi nan um hnga maw? Arti nin hal hna tlangai kuang nan pe hna hnga maw? Hi tluk in nan ṭhalo ko na hin nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh hna ahcun vancung i ummi nan pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah aan pek chinchin hna lai tiah a ti. Na fa ca Thiang Thlarau Bawipa na hal piak maw? Nangmah ca nai hal maw? Na nupi ca nai hal maw? Nan Khrihfabu ca na hal maw? A si khawh ahcun rawl ul thlacamnak in hal ah ṭha bik. Pathian bia na theimi tam tuk cang nai nunpi ṭung lo. Na theimi, na cawnmi, na hngalmi vialte rian an ṭuannak ding ahcun rawl ul thlacam a hau. Kanmah dik si khua bian ka hal cu. Camping crusade in kai ca khan Pathian bia thawngṭha an va ngei an lung a fiang nain Thiang Thlarau cawlcanghnak hmang an thei ti lo. An lung ai thleng ti lo. Sual an phuang ti lo. An sual ning ngei chi lo tikah an ka leng minung panga paruk. Cucu Pathian rian ka ṭuan hlan ah Hasiapa zeitin me si camping kan kai Pathian bia tor kan ngei nan kan lung a fiang nan zeiti hmanh kan um fawn lo. Thlacam duhnak zong kan nei hlei lo. Sual chimnak zong kan nei hlei lo. Mah ka thluak fian si cu. A si ahcun mu ka ti. Rawl ni thum in va ul law Thiang Thlarau hal tuah ka ti. Hi ka Bible ca ka rel piak hna cu Bawipa ka zaangfah tuah na Thiang Thlarau ton ka duh tiah thla va cam rawl va ul ka ti cu. A zen ti an pem lo tuk ca khan a phunphun in ka do. Ngakchia chuak ka belet ken tala a di hna lo mi ti tiang ka ti cu. Tuahsernak pe vanram kai pi ning ka tim hi ti tiang an ti cu. An hnu ah khan siavan ram uk ra ciamam i kan lennak ah ai rak i el mi pawl kha an rak ra ciamam i an hal ṭhan. Kei nih ka timi siapa let hna hlah keimah nih ka leh ta hna lai ka ti. Thiang Thlarau he i tonnak ca ding ah cun rawl ulh ṭha bik ni thum si lo ni sarih in ulh cu nai ton kho lo si le ni tam deuh ulh ka ti tikah siavan ramuk nih zeiti ha siapa nih chimmi a hmaanmi si ee Thiang Thlarau cawlcanghnak mu Thiang Thlarau rianṭuannak na co khawhnak ding ah cun a ṭha bikmi cu rawl ulh cam si ti cu atu cu ṭhatnak tu paoh van kai lai bantuk sualnak tu paoh Pathian nih a ka daw lo ti hel lai bantuk phunphai tu nan vir cu zungzal khamnak na co tikah hin sualnak tu ṭhat hel tlaknak si lo zungzal ca si cu asinain khamnak a comi cu sualnak an tuah peng lo Johan kuatkhatnak ngan pathum he pakua kan cawnpiak Pathian fa simi paoh nih sualnak a tuah peng lo zeicah a chungah Pathian thlaici um cucaah sualnak a tuah peng lo ti a hrin ṭhan taktakmi na si ahcun Bible carel lo in na um peng thluan lai lo thluak lai lo sualnak chungah na um peng lai lo na tho ṭhan hrim lai ti cu Bawipa nih an auh ṭhan lai an auhnak man nih a phunphun an auh lai cu Hika hin Bawipa Jesuh nih lamkaltu kha 72 a thlah hna. Bawipa na min in khuachia kan ṭhawl hna i kan bia a kan ngaih. Mizaw kan mizaw thla kan cam hna i mizaw nih kan nawl a kan ngaih ti si lai cu. Ah Hika hin mu Bawipa nangmah min in kan ṭhawl hna tikah khuachia hmanh nih kan nawl a kan ngaih an ti. Jesuh nih a leh hna i Satan kha van in mimthlau bantukin Alek kha ka hmuh. Ngai hmanh u, rul le tlangngaikuang hmanh lamh khawhnak ṭhawnnak le nan nan ral nan ral ṭhawnnak tei khawhnak kaan pek hna caah zeihmanh nih aan ti kho hna lo. Sihmanhsehlaw thlarau ṭhalo nih nan nawl an in ngeih hna caah i lawm hlah u, vancung i nan min ṭial a si ca tu ah khan i lawm u tiah ti hna cu. Vancung ah Khrih thisen in Pathian thinlung chungah min ṭial nan si ca tu kha lawm u ti keimah nih cun chim ning. Khuachia nan ṭhawl khawh ruangah i lawm hlah u. Vancung member nan si ca tu lawm deuh u ti. Biathlam a ngan 27 ah cu zeitindah ti ṭhan? A me sala Biathlam a ngan 21 a me 27 ah tuufa nunnak cauk chung i an min ṭial a simi hna lawnglawng khuapi chungah cun an lut kho lai ti. Hika chim ṭhanmi cu zeitindah ti? Cun thihnihnak le meitili mithi khua cu meitili chungah khan an paih hna. Hi meitili hi thi voi hnihnak cu a si. Nunnak cauk chungah an min ṭial a si lomi paoh cu meitili chungah cun an paih hna tiah Biathlam a ngan pakul relnak hei kan hmuh. Thihnak hell tili chungah an paih hna ee. Minung nih cun zeitik hmanh ah amah le amah aa tlan kho lo. A nunnak man kha Pathian a cham kho lo. Zeicahtiah minung nunnak man cu a sung tuk. A pek khawhmi cu thlan chungin a luattertu le zungzal a nuntertu ah a za bal lo ti kha. Nan fale thlarau pakhat zuding pa thlarau khi dawh hi van le vawlei nih a cawk kho lo cu aw. Khakha kannih cu thluak lawng theimi si loin nun in kan pem caah vawlei cungah nupi dawte kan nei ve, fa dawdaw kan nei ve, inn ṭha kawl kan thiam ve, susi tama ka si, tangka tampi kawl thiammi ka si cu. Asinain keimah bantuk zuding mi pawl kha zeizat dah vancung ah ka kaipi hna lai ti kha Bawipa nih thupi mi ka ka pemter caah a piangthar lomi innchungkhar kha rawkmi si dah an dam lai timi lawnglawng kan tuak caah vulei hi kan ca khualtlawnnak ram a si ti kan theih caah kan buai lo, vancung lawng te kan buai ve cu. Vulei mi hna cu eka pakhat nan nei, eka pahnih nan nan duh, inn pakhat nan nei, pahnih nan nan duh, motor ṭha nan nei, ṭha deuh nan nan duh, nan thi tiang a dong bal lai lo cu. Na fanu na fapa thlarau hi chikhat te a thlarau lawng chiri men hlah, hiti a thi cangmi khi nunter ṭhannak ca ding ah hin American pumpi zuar zong ah a caw kho lo. Cutluk cu minung kan nunnak man a fak tukmi a si. Cucaah Luka ngan hleikua kha kan zoh si ahcun Zakia cu Jericho khua va luh tikah minung tampi nih an don ee ti. An don tikah Bawipa Jesuh, Jesuh cu mi thinlung a theimi si caah atu zong hi hika bia ngaimi vialte hi ahodah thinlung tak tein a ngai, ahodah a ngai sawsawh, ahodah vancung ah kai lai lo timi kha nang nih nai hngal lo, Pathian ai hngal tuk. Na luat kho lai lo cu. Jesuh cu mi thinlung a hmumi si caah a zoh hna i hika khua na ho inn ah a tlun lai an ti lio ah, milian ngan inn ah a tlung lai an ti lio ah Ngunkhuai khawltu pa mirokhrawl Zakia miniam te sifak mirum ti lo an tangka chut dihtu phundang i chim cun ka kei a ning cang lo i tangka latu thek tua holi tuatu kan ti ko lai cu tu chan hol cun mi ei hmuar tu pa kha thingkung cungah hmuh a zoh tikah eh hi pa nih ton a ka duh bik ti theih million ngan vialte inn ah tlung loin la lai Zakia kha Zakia rung tum tu an inn ah ka tlung lai ti cu Zakia inn i tlun ai tim tikah eh hi pa hi zeiruang dah misual kan khua misual pa cem in a pei tlun ai tim hin ti cu Zakia cu khulrang ten hong tum ti hong tum tikah ai lawm tuk ca khan Bawipa Bawipa ngai hmanh misifak caah ka neihmi hnar cheu li ka pek lai ti cu. A hlan ahcun Pathian Jesuh Khrih an i ton hlan ahcun mi a chuttu pa, Jesuh Khrih an i ton hnu ahcun sifak cungah a bawmtu pa ai cang. Pathian Thiang Thlarau i ton taktak ah mah ning te si nga lo. Ai thleng nawngmi phung cu. Nan nih Pathian kan zum nan ti pakhat nan thlen tung lo cun nan thluak in nan fian bia sawh ko lai cu. A ti ṭhanmi cu ka rak dehthlenmi hna ram ahcun al mu al a hna a let din ka cham hna lai ti cu. A bia ka palh sual maw? Ka rak hlenmi hna a let li ka cham hna lai ti. Ka rak hlenmi hna mah cun ka neihmi hna cheu sifak ca ka pek lai ti sorry kai palh maw? Ka ta kan thil ṭha van tuah cang cu. Cutikah Jesuh nih ti hi na ah kan timi cu zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awk ah ka ra ti cu. Hi pa zong hi Abraham tefa si ve ti cu. Na sual tuk, na palh tuk a ti lo. Mi tangka na chuh lengmang hna ti lo. Jesuh Khrih he an i ton cang caah kha mi nih an sualpi cuahmah mi nu kha an tlaih. Jesuh sin an ratpi. Kan pu Abraham asala Moses phungbia ning ahcun lung in thilak in che ding a si. Nang zeitindah na tuah lai tiah Jesuh khan hal. Jesuh nih khan vawlei ah kut in ca tial ti. An van hal chih lengmang tikah Jesuh nih timi cu nanmah lakah ka sual bal lo a timi nih chep hmasa bik u ti. Minung nih sualnak an tuah viar ca khan an chep ngam lo. A kun ṭhan i kutdong in ca ṭial ṭhan ti. Cu ahcun pakhat nu pakhat in an i zuk i an zaam dih ti. Cu hmanh ahcun zeidah a zaam? Upa hna kha an i zuk hmasat ti. A van i a van a van a van tu a lu van tun tikah cun ahohmanh um ti lo misual nu lawng kha um ti cu. Nangmah sual an phaw tu kha khoika dah an um dih ti cu. An kal dih an zaam dih ti. Sual phawtu an um ti lo maw ti tikah an um ti lo an kal tak dih ti. Kei zong nih sual kan phaw ti lo. Asinain a sual bel va sual ti hlah ti cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih ka fel deuh tikah ti duh hlah. Kai zuam deuh tikah ti duh hlah. Atu ah kan in cawnpiak lengmang mi hna hi zum lo zungzal nunnak co ko lai. Na theimi hi ulung awlṭawm dang lei ahcun fiang lak i cawnpiak khotu au thla cam rawl ul Bawipa nih an zaangfah lai cu. Nai zong ah khan pakhat nu kha ni, ni, ni thum nili zong rawl ul lengmang mi nu kha a lung ai awl ṭawm tuk le thi ding lo vancung ka kai le maw kai lo ti a lung a buai tuk cang le zeitluk in zapem lo kan chim hna lai mu. Siapa sawm kan duh le tangka ziza pek na hau ti cu a poi kho ning cu tangka pek ka hau lo he ka nau nu ho ka ti. Kei ka duh mi cu nai thlen ding lawng ka duh ti cu. Ka va kal i ni thum rawl kulpi. Zarkhat chung ka cawnpiak i vancung kai ding ka rak simi hi ka fiang tuk ee. Vailamtah cungah a luan ciami kum thong hnih le something lio khan Jesuh nih thisen in cawk cangmi fanu ka si. Ka fiang tuk ee ti a ṭap thluahmah cu. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah ka ra ee ti. Misual zuding lai. Bawipa Jesuh a panmi cu zeitik hmanh ah khan kir u an ti hna lai lo. Ti Ka ding fel pa ve cawnpiak ka hau lo timi pawl kha a sual ai chir duh lomi kha kha hna khamh awk ka ra lo. A tlaumi kawl awk ka ra ti a ti. Kan tlaunak hmun in Bawipa sinah kir ding a si cang. Kha. Cucaah hika hin nangmah le nangmah kha van i ruat hmanh. Ṭha tein ruat hmanh, ṭha Pathian bia ṭha tein ngai sawh lah. Khoika dah na kal lai ni thi tikah hin vancung na kai taktak lai maw hell ah na tlak lai? Thiang Thlarau tette na chung am taktak maw? Ame vawlei cung i tluk i nun khuafah retheih mira holh i thiam lo rian ṭuan i lufak i ṭuan lengmang cu i thi i hel tlak sual ahcun kha vawlei cung i vancung pennak nan pem lo ahcun nan rethei peng caw. Pem ahcun vawlei hi nuam tein man khawh si thi tikah vancung kai soi caw. Khoida den kal lai Pathian fa. Na fanu ca atu tangka na kawl lengmang ah tikah hin na siate lo nih hla phuahmi kan thei ko lo maw? Na fanu caah tangka zeidah na khon cang? Inn le lo ṭha zeidah na khon cang? Mu Suingun chawva zeidah na khon cang? Kha bantuk kawl caan a si lo. Fanu fapa a tlaumi kawl caan a si ee tiah ti. Nupi la tlaumi kawl caan a si. Va le piangthar lomi kawl caan a si. Zeitindah kan kawl lai? Nangmah nih na cawnpiak khawh lo ahcun nan pastor au ngat. Nan pastor nih cawnpiak khawh lo ahcun zei ti lai khamnak thawngṭha chimmi au ngat. Na tangka zong cu siang ngat, evangelist zong cu au pa ngat. Thi dengmang in thlacam ngat. Faro nu pakhat cu ti an pa hi kan mami peng hi a vat le ti. A mak ngai ka ti. Ka cawnpiak hna tikah khan ruah ka khawh cu a thlacam cami a mak tuk. Kan ai ka dawt tuk ka duh tuk i ti zara hin kai ṭhang i ka zoh ti cu. Vancung ah hin a si hlah kan pa i thi selaw hell ah a tla men lai timi lunghrinnak ka nei ti. Cu ruang cun lawng ah kai hngilh kho ti lo ti zang ka nei ti hi lengmang in. Ka fale ka dawt tuk ṭung hna ka zoh hna i thi na selaw hell tla kan za cang van kai in za cang kum le ni an luan cang ka ti ti cu. Ah, a mak taktak ma, ma nu kha cu. Cun siapa Bawipa sinah ka nawl piak law kan innchungkhar kha tling tein vancung kai khawh dingmi lawng ka duh ee tiah a ti. Ka va kal tikah thla ka cam piak hna. Bawipa nih a ka chawnhmi cu ai ṭah ai hram pimi hi an halmi hi tangka si lo motor si lo inn lo ṭha si lo an nupa rual tein vancung kainak ding hi ai ṭah pimi si caah phang hlah seh a duhmi ka tlinter lai ti Bawipa nih a ka chawnh cu tuk hmanh. Zophei nu pakhat cu a fapa a min ah Philip ti si cu kum 33 hrawng si. Zarkhat chung crusade kan tu ai pum duh lo chim ngai lomi si ca. A nu nih timi cu siapa ka fapa te hi kan chim kho ti lo biakinn a phan duh ti lo atu zong hi ka lem lengmang ka mitthli ka lem lengmang a hong duh lo ti cu hell ah tla ko lai hin cu a ti a ka auh. Thla ka campiak tuah ti. Bawipa Pathian, hi na fanu hi van zaangfah tuah. A fate ca ngaihchia tuk ee, tangka sui nan hal lo ti thla ka campiak. Bawipa nih ka thlacamnak a ka thei i amah cu ka tong kho lo nain saza ṭial le zakian an hon lio ah khan Thiang Thlarau nih tong ciammam i a piang thar ciammam. A voi hnihnak ka va kal tikah Maman timi khua kan si ee. A voi hnihnak ka va kal tikah cunu cu amak taktak zo phei le si cu. A ti ṭhanmi cu a fapa pakhat ka chun ah Baibal ca rel chim ngai lo ngai cu kum kua lawng si cu. Mah kha a nu nih timi cu siapa ka fapa Philip ca thlan ah ka campiak i atu a piang thar cang hi ka fate zong zoh hmanh a thi ahcun hell tlak za cang a ti cu van kai za cang chim a ngai lo taktak mi si thla ka piak ti cu mah ni cel ngel ahcun thimnak an neih ni kha si an nu kha nu pa chuak an pa Khrihfa pa chuak pastor pa inn ah khan pastor pa inn le an inn kha vampang lawng nih dan inn a hlang ve min si pastor pa inn ah ka um siapa zei kan ti hnga kan inn chungkhur kar hong lut ta ko thla kan campiak ti si elaw ka ti ve kei ka duhmi cu mu kan inn chungkhur vancung kai lawng si suingun chawva ka buai lo eh ti si an duhnak ka fak tuk ko thla kan van cam tikah kha lio si revival rak tlun tuk lio ka si ko thiang thlarau nih an nupa furul a tong dih hna a rak ban a hlawh ban hlok ciamam cu an fapa te chim ngai lo timi zong thiang thlarau nih tong ciamam i thlarau ri ciamam tuk man an tap ti ke zong ka tap tuk cu ai ta ai hram pimi kha zo man mitchambau ka si ti ai ngalmi cu lunglawm mi nan dah vancung pennak nan mah ta si ti cu mathai ngan panga mi pathum ah a pali nak zawn te kha lak ka duhmi cu a tap a hram mi cu lunglawm mi nan va dah Pathian nih Pathian kha Pathian nih an hnem hna lai ti cu nai ta ai hram pimi tangka motor fimnak inn le lawng si peng ahcun Bawipa hnemnak aw le thei lai lo ka fanu i vancung ah kai lai maw ka fapa vancung kai lai maw ka innchungkhar ka ka hruai ning hi Bawipa lung a tling hnga maw ka lungput Bawipa lung a tling hnga maw vancung member kan si cang maw ti a buai pengmi hna hi hi kong in na ṭah hram peng ahcun Bawipa hnemnak aw na thei lai. Suingun chawva hal kan ṭhawng tuk, doctor hal kan ṭhawng tuk, fale zungzal nunnak co ding thlarau hal kan thei lo. Na fa, na fanu thlarau ca hin biatak tein rawl na ul bal maw? Na fapa thlarau ca rawl na ul bal maw? An vawlei cung an fimnak thluachuah munak ca dingah rawl na ul bal maw? Pathian tel lo in na fale an fim ahcun hell an tla dih lai. Pathian tel lo an rum sual ahcun ahohmanh nih kan cawnpiak kho hna lai lo. Kan umnak American hi vancung pawngte a si an ti kan pale nih. Hi pinah vawleicung kalnak um ti lo. Vawleicung a ṭhawng bikmi, a lian bikmi ram, Europe a kalmi vialte, Australia kalmi vialte nih hin American hi a an van upat pengmi vawleipi nih hin American phak an duh dih. Vancung changtu a si kan ti nain hell hram bak ah kan um cu tu hi. Kei nih cun hell i kar khat lawng si ka ti ve cu. Ṭihnung tukmi America ah kan um cu. Cucaah America ram ah hin nu le pa daithlan lo kan hau cu. Thaizing ah kan cawn ṭhan te lai rak ra rak ra. Kan fale hna zong tutan ah ṭha tein ngai u. Nu le pa a daw lomi Pathian nan daw kho lai lo. Nu le pa chim a ngai lomi Pathian chim nan ngai lai lo ka zum nai mam lo. Ka test tuk cang. Mit nih a hmuhmi nu le pa cu salah mit nih a hmu lomi Pathian cu kan Pathian a si. Mit nih a hmuhmi Pathian cu nu le pa kan si caw. Nu kan fale hna bia nih hla ning law na nu bawi a nun ri ruang le na pa nun ri ruang ah hin bawipa sinah lawmnak bia na chim bal maw? Bawipa ka nu le ka pa hi an tu an fa ca thluachuah phurtu ah nangmah nih ser ko hna. Bawipa nih nu ṭha an pek ruang lawmnak bia na chim bal maw? Pa ṭha an pek ruang lawmnak bia na chim bal maw? Nanmah bantuk American phak duhmi Laimi an tam tuk an phan kho lo. Dollar thong sawm nga zong phak khawh si lo. America nan phakmi hi thiri le nunrin kan i phakpi mi hna si. Nan nu le nan pa pawl Malaysia an rak kal ah khan motor chungah ṭhang ah khin an chiah hna. Setama pawl, drug a tawngmi pawl nih, Thailand pawl nih, Malay pawl nih thi le nunrin America nan phak, Malaysia an phakpi hna, asylum refugee an sok. Fawi te kan in phakpi hna lo America ah hin. Nan chuak ah in thaizing rak ra te. Nan chuak ah nan ek vialte kan in hnawh dih hna. Nan nap vialte kan in hnawh dih hna. Nu le pa ruak fimtu nan si ve lai cu Mirang pawl belte hi an kal ding zo man. Kum le riat tlin i mei phiri zam ding lawng te nan um dih cu. Nu le pa dawt zong an thei lo. Kei cu hell an tla dih lai ka ti ko. Cucaah tuzan lei ah chim ka duhmi cu Hika tuzan i Pathian bia hrawmmi vialte hi vancung ah kan kai lai maw hell an kai lai? I pumpeng ve ṭung i hell tlak fawi te hi aw. Chira chi kan pek ve ṭung i hell tlak fawi te hi aw. Pianthar bak lo ah daw pumpeng khawh si cu. Pianthar bak lo ah daw chira chi kan pek khawh si aw. Cucaah tuzan ah hin hell um taktak vancung um taktak khuidah na kal lai question. Nanmah te na rak tuah ko. Tuzan ah kan i chimmi thawngṭha bia hi kan biakmi Pathian nih ralrin bantukin chim kai tim lo bakmi nanmah lakah hell te ding nan um ruangah a si lai cu. Fiang tein kan chim na. Laimi cu a nupi a thatmi zong ka piangthar ve ti ai pumpekmi si cu kha. Kan hawipa American kan phak ka kum nih kum thum hrawng kan um ah khan zu a ding lengmang ka piangthar ve ti ai pum lengmang cu zu rit le a nupi bak a thin ah nam te na sawh cu a thi bak cu kum le sri hrawng thong an thlak naite kan a chuak khua le in kuat a fanu fapa can piangthar kan um cu zeiti A nupi a thahnak an thong chungah Pathian in vai tong cu a piangthar dei cu kha. Karan ah khan biakinn ah hong peng chiara si peng ve a piak peng ve ai pum peng ve cu ka piangthar ko ti cu a long ti cu. American kan phak ah khan a nupi nih a vapa kha namin voi sawm li hrawng sawm in thei ko lo maw? Ka bang na ka bau siang kai mi si kho. A piangthar lomi thluak i a piangtharmi pawl nuhrinnak in hrinchih hrinchihmi ka piangthar ti phun in mi mu piangthar taktak lomi pawl si cu a tak man a si deu Khrih he ai tong taktak maw? Khrih he ai tong taktakmi cu i chawnh biak zong ai thei ngai dakaw. Pulpit cung bia kan chim zong ai thei ngai dakaw. Nan inn chung kan lu ai thei ngai dakaw. Tuzaan ah a nungmi Pathian bia kan i hrawmmi Bawipa nih zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh.